Кӑларма малла тӑсатпӑр. Водитель правине хӑвӑртрах тата пӗчӗкрех хакпа илме пулать. Кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗпе усӑ куракансене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх кӗтет. Порталта регистрациленнисем патшалӑх пошлинине 30% сахалрах тӳлӗҫ. Сӑмахран, водитель прави ултҫӗр тенкӗ йӳнӗрех пулӗ. Водитель укҫа ҫеҫ мар, вӑхӑт та перекетлет, интернет урлӑ ҫырӑнсан черет те ҫук. 2000 тенкӗ малтан тӳлемелле пулнӑ, халь 1400 тенкӗ. 600 тенкӗ вӑл скидка. Вӑл пысӑк укҫа. Ӗлӗкхи пек черет тӑрас ҫук. Халӑх нумайччӗ ӗлӗк. Хальхипе танлаштарсан халӑх питӗ сахал. Килнӗ, мӗнле калас, ҫырӑннӑ, права илнӗ и кайнӑ. Машина учета тӑратакансене те сайтра регистрациленсен черетсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Патшалӑх ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, водительсен 70 проценчӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗпе усӑ кураҫҫӗ. Енчен те хальлӗхе регистрациленмен пулсан килте е нумай функциллӗ центрта самантрах ҫырӑнма пулать. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче те пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх пирӗн кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗш числинчен налоговый законӗпе улӑштарнӑпа кам сайт госуслуги урлӑ ҫырӑнать, ҫавсен пирӗн патна кӑна мар, хуть хӑш структурӑра та 30% скидка. Кунта асӑрхаттармалла, ҫырӑнмалла сайт госуслуги урлӑ и тӳлемелле ҫав сайт урлӑ.